Fretilin kritika proposta lei regulamentu majistradu no defensór públiku, tanba fó impaktu negativu ba funsionamentu sistema judisiál. Bankada Fretilin liuhusi deputadu David Dias Mandati hato'o krítika ne'e iha sesaun plenária estraordinária ne'ebé hala'o iha kuarta ne'e. Lei númeru 15/6 aliña 2 ne'e, governu submete ba Parlamentu Nasionál iha tersa loron 21 fulan ne'e, ho objetivu atu altera lei númeru 1/2017, loron 18 fulan Janeiru, hodi husu Parlamentu Nasionál atu halo debate ho karáter urjénsia relasiona ho rejime tranzitóriu ba rekrutamentu majistradu no defensór públiku estranjeiru. Maibé tuir Mandati, inisiativa lejizlativa ne'e hamosu preokupasaun sériu no bele fó impaktu negativu ba funsionamentu sistema judisiál iha Timor-Leste. Ha'u atu dehan de'it katak lei ida-ne'e halo ha'u hakfodak. Tan saida, uluk ema majistradu sira-ne'e ne'e hela. Mas subitamente ita halo desizaun ida tenke hasai. Signifika naquela altura que ita-nia be juízes, ita-nia advogadus, ita-nia be prokuradores sira-ne'e kompetentes ona. Agora, chega esta altura aqui, ita atu bá husu fila fali mai. Agora ha'u husu de'it be, hipóteze ida be xefe bankada Fretilin nian hato'o ne'e keta halo be iha kabimentu ruma karik. Porque iha julgamentus ne'ebé suspensu hela. Julgamentus ne'ebé dia markadu, em vez de halo julgamentu, juís titulár bá tiha fali halo formasaun, orsida moras, orsida isto tudo mais. Para halo kedas de'it adiamentu, adiamentu, to'o de'it agora. I depois balun sira be falta ao acto processual, artigo 90 be Kódigu Prosesu Penál nian, ne'e notifikasaun ne'e iha fali limite. Limite ne'e la'ós dehan katak nia mai tiha fila fali, maibé limite ne'e imperativu. To'o pontu ida-ne'ebá mak nia la mai, ne'e iha mandatu de captura, mas ita la halo. Ne'ebé há aqui coisas que ha'u atu deputada Aniceto ninia ko'alia ne'e hanesan be loke nuansas balu ne'ebé ita atu hanoin. Lei númeru 15/6 aliña 2 ne'e la konsege pasa iha plenária, tanba maioria deputadu sira iha Parlamentu Nasionál la konkorda atu halo debate ho karáter urjénsia. Adriano Verdial, Marito da Costa, GMN.